Martangiang ma hita. Ale Debata na marhuaso jala parasi roha, di bagasan tanganmu do hangoluan nang hamatean i. Husangkiri do na manjou dongan nami on mulak tu adopanmu. Di bagasan dor ni roha, naeng peakhonon nami ma pamatangna tu tanoman on. Alai di bagasan pangkirimon na gok, hupaima hami do haliheheonna, songon Kristus na tarpulu hehe sian tongatonga ni angka na mate. Antong, sai asi ma roham di ibana ale Tuhan, sai jangkon ma ibana di jakoanmu, marhite Kristus Tuhannami. Amen. Ale Tuhan Jesus Kristus, Ho sandiri do nunga bongot tu bagasan haholomon ni hamatean. Martanom jala hehe do di ari patoluhon, hupangido hami, parbagiai ma tanoman on. Asa dongan nami si Gandaria tu Simanurang, ahu sian tongtong bisa heheonhon Ho. Jala mangolu di bagasan hamuliaonmu ro di saleleng ni lelengna. Amen. Di bagasan goar ni Ama dohot Anak dohot Tondi Porbadia. Amen. Bantu hamu sudah. Pelan, pelan, pelan. Pelan da, Pung. Tahan, nenget, nenget. Nenget, nenget. Pelan. Pelan, pelan, pelan. Terus, terus. Paluaonmu ma nuaeng naposom on ale Tuhan di bagasan dame songon na nidokmi. Ai nunga diida matangku haluaon na sian Ho i na pinaradeM di jolo ni bangso sude. Baen panondang sumondangi angka parbegu, baen hasangapon di Israel bangsomi. Hamuliaon ma di Ama dohot Anak dohot Tondi Porbadia, songon na adong di mulana dohot nuaeng dohot tongtong sahat ro di saleleng ni lelengna. Amen. Nunga tardidi jala nunga mangulangi tubu Ho sian aek dohot sian Tondi Porbadia, alashon ma Paska ni Tuhan i ro di saleleng ni lelengna. Amen. Sai anggiat ma hinadenggan naung suan saleleng di ngolu ni donganta on, marbungaran ma i songon hushus ni bunga on. Amen. Ale Menderia Simamora, nunga ditinggalhon ho tano on, nunga ditinggalhon ho jabu ni natorasmu. Mangolu ma ho olat ni on di jabu ni Amanta Debata. Ale Menderia Simamora na hinaholongan, marhite na mamboan tanda hamonangan ni Kristus, sai lohot ma ho tu hangoluan na manongtong di bagasan goar ni Ama dohot Anak dohot Tondi Porbadia. Amin. Hamu na ale angka dongan, tatangiangkon ma saonari donganta naung tartanom dison, anggiat dijangkon Tuhan i ibana di hangoluan dohot hasonangan na tongtong. Ale Jesus Kristus, nunga didok Ho, Ahu do haheheon dohot hangoluan, na mangolu huhut porsea di Ahu, na so tupa mate ibana saleleng-lelengna. Hupangido hami tu Ho, pahehe ma dongannami on jala pauba ma dagingna na lea on, gabe doshon dagingmu na sangap i. Martangiang ma hita. Tangihon ma Tuhan tangiangnami. Ale Jesus Kristus, di tingki mangolu di tano on, olo do Ho pahehehon na mate. Antong sai marlomo ni roha ma Ho mangalehon tu dongannami on hangoluan na manongtong. Martangiang ma hita. Tangihon ma Tuhan tangiangnami. Nami, jala bagas holong ni rohanami mida sude dongan. Sai songon i ma hami pasauthon lomo ni roham saleleng di ngolunami on. Jala dung mate hami sogot, papungu jala pasada ma hami dohot sude angka dongannami naung manjoloani hami di bagasan hamuliaonmu na manongtong i, marhite Kristus Tuhannami. Amen. Marhite sian asi ni roha ni Debata, sai maradian ma donganta si Menneria Simamora on dohot sude angka dongan naung monding i di bagasan dame ni Tuhan i ro di saleleng ni lelengna. Amen. Di bagasan goar ni Ama dohot Anak dohot Tondi Porbadia. Amen.